thobela ka moka mohle ka be le gona go theba go hloka moka le thaditšego ke a le dumediša ke ena ntate Thobejane ke re ngwana Modimo go le motho ke tshepe o se ka tshepa motho mongwe o se ka lebelela motho mongwe wena ka wena e itebelela o tshepe gore Modimo o go fele mahlatsa a gago jwalo ngwaneso e te tshepe o se ka tshepa motho mongwe le bile o se ka blame motho mongwe ka Modimo o gona tshepa Modimo tšea thapelo tša gago o di iše go yo godimo o tshepe yena ka baka la go ka tshepa motho ngwaneso mo lefaseng o tlo šalela tša gago di tlo šalela ka baka la go ne le batho ba bangwe ba kgona go ikgogomoša ka tše ba nago le tšona o ka re motho a re nna ke na le senna ke na le o ka re o bona wena o ka re ga o ne selo mara wena o tsebe gore se sengwe le se sengwe o tsebe ngwaneso se na le nako ya sona wena tshepa Modimo o rapele Modimo o tla go fa tšohle tše o di lebalebelago ka baka la gore Modimo o gona mo goramele mo tshepe ge le dikela le go roba le go tsoga o leboge gobane ga o tsebe tša ka go sane o se ka lebelela motho wa go tšwa o balabala gore mamang ga reng ga nthuša a re jwa o molo mo lefaseng ngwaneso o na le batho ba gago o na le batho ba gago le wena ka leng la matšatši Modimo o tla go fa motho yo ebile go le gore ga se wa geno ya se family wa geno ke motho e le gore o tutšola kuba ya ba yena a go kgaogelago mo e le gore tlo bole ka ntshe a go thuša mara o se ka lebelela batho wa geno a ka tsogile a go thuša wa geno fela se a tlo go no se dira e tlo no fela go kgantšhetša tše a nago le tšona o tlo no go kgantšhetša fela ge o leka go ka moe o mmotša gore ke nyaka go ria ntho eso a re ba bangwe e bapaletše wena o ka se e kgone a tseba gore wena a swene ba le ba bangwe a bolelago ka bona jwale ngwaneso wena o se ka ntho engwe le ngwe e dira o se ka botšiša motho tšwela pele ka pono ya gago ye Modimo a go fele gona o nyaka go e dira e ka ba business e ka ba eng Modimo o gona ka baka la le bala kwa lengwalo la Mateo 19:26 e re tše di sa kgonagalego go batho empa go Modimo di a kgonagala ke no ba ko kgothatša ngwaneso ka ntšwile gore no o se ka lebelela motho o mongwe mo lefase e ka ba motswala e ka ba ngwaneno e ka ba eng e tebelele wena o lebelele Modimo wa gago gobane Modimo o kwa dithapelo tša batho ba e le gore mohlomongwe ga ba balabale jwale wena tšea Modimo o mme pelong ya gago o mo tshepe ka ge o mo dumetše ka ge o mo kgorametše le yena o tlo kgona go kgorame a ba kgare ga gago a go thuša tšohle ka moka tše o di labalabelago ngwaneso ke a go eletša o se ka tsoga o ile wa tšea tshepo wa gago wa e bea godimo ga motho wa motho jwala ka wena gobane Modimo a se motho Modimo ke moya jwale tšea tshepo ya gago o e bee mo moyeng o galelago e le gona Modimo ka sebele o e gere boala kwa go dikgwana re mathomong e be e le lentšu ena lentšu leo le be le le go Modimo ena lentšu leo empa e be e le Modimo ka sebele ke se Kriste a rego ke be ke le gona a bolela re pele ga tšohle ka moka o ba tša le gona jwale ngwaneso le nna ke a go kgothatsa kare o se ka lebelela motho mo ka ntse ka ba motswalago e ka bang o lebelela gore a ka go direla se sengwe gore mohlomong ga ane di-business ore a bereka gabotse a ka go tsentšhe a ka se go tsentšhe mmerekong o na le batho ba gago
o tlo tsentšha ba le wena o tlo hwetša motho o mongwe from nowhere o mo fa ke Modimo le yena a go tsentšha ke mokana manaba a gago a thoma go swaba ka baka la gore manaba a gago ke ba le go close le wena ke se ka bo kopana ke se bolelago kere tshepa o Modimo ngwanešo ke a leboga bana bešo ka moka ba go tle mo le tle go le theditše molaetša o mo kopanyana kere tanko